dva su vesla batila more. Parangal topi, vršu digni, krmon jače škinu prigni, šija je desno, šija je livo, more je trošilo drivo. Zapasale mriže škoje, triban višje desne boje, tija bi se s tebom ka prvi put o mladega bora zaveslat jut. Ne fali toko od maškete voje, koliko bi tija uprit za dvoje. Skladom se topit, virna slušat, u ko će ti plavom dušu ti kušat. Ma more vaze i ljubavi snagu, jer me more i šesnu i dragu, korteđat noću, promijenit stranu, voja tvoja, zaličit ranu. Razumim dobro, govoriš lipo, mogla bi veslat s tebom na slipo, jer boje nesta vikova trud di sam topi od bori žud. On je biroko, ona cicibela, zorom ribare diga mrižu, na leutu dva su vesla počivala u križu. Govoru oveće godine rodite lozije, pusto potešuje. Rodiće godina, uzavrit stare vruje. Zagora se budi, ocvitala ka drača, mendula lista i ružmarin marča. Rodiće kameno boduli znamen, Dalmacija meka, teplega boka, bracera stara, potekla soka. Brod u boci, škancijom sleglo se vrime, sva mora sam proša, ma nidir nisam vidi smišnijega stvora, od trudne boce in fišani godin ljubavi. Ti si ka brijantin, sjajiš prid zoru, moliću da se ogledam u svitlu tvoje duše, prin vengo parti vapor srca puneg radosti, čas i kapja rose zasjala na palubi moje mladosti. Nikor na ništa ne more, jer boje more ispod kože, ka rika, ka stina, ka maslina, jer boje more u krvi ka dite, čovjek beštija, jer boje more ka i ti, sunce i misec i zvizda, jer sam ti ja ka i more, ostavi timbar života modre pupkovine. Čaje mareta kontra mlade krvi, čaje more ven zaveslaj prvi. Kad prsiman steže, ništa ka more ne veže, osim tvoga tila, leuta, draga i mila. Navigat, hoće reći stat pred Bogom. Navigat, hoće reći u duši bit brodom. Navigat triba, jer bo je brod čovjek, a čovjek more, nek ostane dobit. Friški misec i šempija jata plavice, navigadu koče rotom pri svitle danice. More se ozire čudno, pari dite budno. Dočin za oblak zajde svitlo gozdene voje, a more nam misto srdele ponudi lontane škoje. Oči su i usta gladna, mriža prazna i jadna.
Dobivala jesen, rujan se širi, u zrnu je slad. Dobra ti večer, more. Uliza friška arija, misec se biba, u brodu je mir. Dobra ti večer, more. Na rame, pa je san. Kušin prominija noć, kuli sirove zore. Dobro jutro, ozdravlja more. To je bilo kao priči, Roko nije jema ništa, Cicibela još i manje. Ali ljubav sve izliči, on je bija anarkišta, jemali su i kompanje. To je bilo kao priči, puno je lustri i friškina, ma je isto priča prava. Čulo se i grubi riči, bumbilo se puno vina, bolila je diko glava. Trči vrile, cvili maška, traje ljubav pusta, siromaška. Šaka suza, vrića smija, čaje život vengo fantazija. To je bilo kao priči, živjeli su ka golubi i nosili svoje brime. S puno srca, s malo riči, goli, bosi, gladni, grubi, volili se cijelo vrijeme. To je bilo kao priči, kad su bili puno jedni, bombe, rašpe, revolvere. I još druge strašne riči, vikali su oni bidni, ma su prošle te nevere. Trči vrile, cvili maška, traje ljubav pusta, siromaška. Šaka suza, vrića smija, čaje život vengo fantazija. To je bilo kao priči, malo sriće, puno jada, puno zime i propuva. Ali ljubav sve izliči, boje vengo sto balada, boje vengo štruca kruva. To je bilo kao priči, ma ih više ovo dnima, na dnu mora su gajete. Sve beštim je grube riči, sve je prošlo poput dima, vrime metlom sve pomete. Trči vrile, cvili maška, traje ljubav pusta, siromaška. Šaka suza, vrića smija, čaje život vengo fantazija. Šaka suza, vrića smija, čaje život vengo fantazija. Stihovi koje ste čuli prije ove fantazije su Igora Šipića, pjesnika i znanstvenika. I meni se učinilo da je to prikladno dok vani kiša pada. Biće još i kiše, i juga, bure, biće i sunca. Sve će to napojiti naše duše, kao i uvijek od davnina do danas. Goran Pelajić u vašoj službi.
Sad, je li vam bilo po guštu, ne znam, a još jučer sam bio mlad. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I tasted life as if it were a foolish game, the way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dreamed, the splendid things I planned, I always built, alas, on weak and shifting sand. I live by night and shunned the naked light of day, and only now I see how the years ran away. Yesterday, when I was young, so many lovely songs were waiting to be sung. So many wayward pleasures lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refused to see. I ran so fast the time and youth at last ran out. I never stopped to think what life was all about, and every conversation I can now recall concerned itself with me and nothing else at all. Yesterday, the moon was blue, and every crazy day brought something new to do. I used my magic age as if it were a wand, and never saw the waste and emptiness beyond. The game of love I played with arrogance and pride, and every flame I lit too quickly died. The friends I made all seem somehow to drift away, and only I am left on stage to end the play. There are so many songs in me that won't be sung. I feel the bitter taste of tears upon my tongue. The time has come for me to pay for yesterday, when I was young.